Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya, udah datai anak temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang gaga kita ditu. Ya, tabi bala menyedi, begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai, Palan Ensera kitai. Nama berita bala kitai semua ngarap ke semampai bulih pengelantang, bulih pengerai sereta mujur belama ba semua pengawa ti dikereja kitai taja pen kitai sama bela nentu ulih mindah sigi baka iya mega bala wai nyedi iya laban ke kena nyaga pengerai enggau pengelikun kitai empu. Lalu pia mega baka pegila enggau lusa ujung minggu mah enti ulih anang mega mindah. Enti sema nadai kebuah nadai batang pejalai ke endang bebatang. Lalu lemai tu munyi ke udah disemayaka aku mega kitai deka begulai baru ba kampung ensera dara Sumbok Lalis kitai ke ujung ke agi ba tusun ke 49. Lalu pia mega ngambi nemai awak enda muai mayuh ga data internet kita belawa nyadi ngambi ke bisi dikena kitai ninga ke tampung Ensera tu baru ga lusa da lalu pegila enti nadai penanggul. Kitai deka begulai baru ninga ke tampung ensera ungking anak munsuh tilan kitai. Bisi lia meh ensera ditu duiti nya da ulih didinga kitai tiap-tiap hari nadai cuti kena hari Satu datai ke hari Minggu. Sigi nguna ka ulih meh aku ngeluar ke iya da datai ke dua bengkah ensera kitai tu abis. Nya alai ngambi meh awak berengkah meh kitai. Ba tusun ke 48 aku ninggal kitai senentang andang ke dibai terumah jarau nurun ke tanah kin. Din seduai bepantap ne belaya meh nya di tengah laman ngambi ke nadai ngenyai ke utai mah di rumah panjai ti sema bepangka pangan diri. Pia ku jaku. Nyadi hari meh nya di menua rantau Tekuyung sigi utai nyudah tampak tanah ga. Enti nitih baka ke selama udah baka segap bala orang rumah panjai nurun ke tanah nengkani babi enggau manuk. Bala sida ke indu enda udah ga terimbi nurun nyauk tauka bebasu da. Bala sida ke laki baka nya mega. Tumu deh udah nurun ngabas bubu enggau panjuk. Tang meh ko ensera pagi nya tak nadai siku deh nurun ke tanah. Di tengah laman terumah jarau sigi udah nyintak duku ilang iya mah tang nganti ke miau ke aja. Enda udah ngadang iya deka ngelaban andang. Aa tudah andang enda ngadang dia. Nyau baka kena kiruh ke siku nya eka ngemai bepantap ge iya. Peda terlalu mansang dia andang ngagai sangkar kayu. Iya ke digaga terumah jarau dikena iya ngurung bala sida indu sida andang serumah de. Ini. Udah dani anu ini. Pulai kitai sehari tu lagi. Pia ku andang ngangau kini iya lalu madah ke ngemai bala sida nya pulai mah pia ku jaku iya. Nuan ne tadi pia uchu. Jimat ke nuan enggau orang di rumah panjai nya dia. Kelebih agi orang ke naban kami suba kering iya uchu. Enti sema tangan enda tau ke nual hari ti ngasai kediri enda ulih ngelaban iya. Pia ku ini iya nyaut sereta ngelalau andang. Au anang irau nuan dini. Enda patut ga aku tu kitu ngapa de. Enti enda ngira diri ulih talah ke iya. Lalu ngemai kita pulai ke rumah panjai kitai di Lebak Lalis din laban bala kitai serumah sigi lama udah nganti penatai kita. Pia ku Andang udah nya nimbal ini tadi. Aa dinga enda lama udah nya deh meda andang ke nyau baka kena ibuh ke iya. Nya meh ngasuh teruma jarau nyau ringat. Iya ke bejaku enda sigi baka ke ngemeli ke andang. Uuh. Iya lapa ke nuan dia deh. Tu aku Udah nganti nuan. Bedau nemu aku nuan nya. Jarau tu bejuluk nabau mulau. Pia terumah jarau belawan nyadi au. Nyau ngering diri dia kenu da. Ninga siku nya kenyau kerah-kerah. Lalu mansang ga andang tadi Kepuak tengah laman semina mendua depa aja mah penyauh takah seduai alai ke betegu enggau pangan diri. Unggal kati amat nuan ngelepas sida nya lagi enti sema nuan nya alah laban aku. Pia ku Andang nanya teruma jarau. Sigi tai begadai jaku Andang meh nya bala wai menyedi. Kuatan endar. Sigi enda entu ka iya ngelaban teruma jarau deh. Laban iya nemu siku nya sigi ukai orang bukai lalu semua bala orang rumah panjai di menua Rantau Tekuyung nya Endang sigi bala iya magang. Nya meh menua asal udah endang kitai tu pelawai menyadi. Udah tu ila meh kitai ngenang enggau tusut sida sebilik, sida sebala. Iih. Anang kelalu besai ati meh nuan da unggal. Kada enda semua pala sida nya lagi enggau pala nuan empu dipumpung aku pagi tu lagi. Pia keterubah ajar udah nya nimbal. Sigi bala raman mejaku iya ke ngemaruh kandang de. Peda tak enda mukai-mukai dikon sera. Lebuh andang kena ngadang lalu dibiau keterubah ajar duku ilang nya. Dinga nyau semetuk munyi utai. Nemu nya tandan bau andang kena pantap terumah jarau bala wai menyadi. Nya. Peda nyau ngericin darah labuh ke tanah. Andang penyau lalu teduduk. Lalu lengan ne sepiak baka kuda rarah ke baruh gin. Nyau mela melak abi pantap teremah jarau. Dia mia andang de ngenudok kediri gia ba tanah ngenat ke pemedis. Iya nyau bepedi bisa amat asai. Bala orang rumah panjai eka ngemata ka ari pugu tanju nyau gaga sida kenu lebuh ke meda andang tadi udah telih. Kebuah pia. Sida sigi enda kasih kandang laban kena ngelala iya pia ku jaku tambah agi. Mayuh agi sida endang melaba andang tu endang sigi munsuh. Aa enda lama udah nya da andang pelalu nguji gia deka ngangkat kediri. Nya merinsa amat da tudah lebuh ke angkat. Jari iya sepiak enda enda pungkang enda megai tandan bau. Balat amat abi lebuh ke teliah de dipantap temah jarau ngena ilang. Ukai main ga pemalat biau nuku ilang siku nya. Darah sigi enda ngetu ga ngelicir lengan lalu labuh ke tanah kin. Nyau mirah aja meh tanah sebelah nya dia. Aa nyadi ko ensera andang tu nyau enda kebal agi bala wai nyadi. Laban iya ke udah bebini da nya. Agi ingat kita ngagai bala kitai ke baru ninga ka ensera dara Sembut Alis tu ba tusun ke 49 tu. Tau meh kita nikal pulai baru ninga ke ensera tu. Ari tusun ke terubah ngambi kita nemu jalai ensera. Andang udah bebini jadi enggau dua iku diri menyadi ika benama Riti enggau Bari Purih Bunsu Belalang di menua Ung Sengelang Batu Melintang dia. Nyadi penti daun sabang ika dikembuan iya ngelama tu pemeri ari niang indai suba. Iya nya. Enda tau bebini mah. Nya alai andang sigi ulih telih laban besi deh enti sema udah bebini. Tang enti sema iya ke empai bebini ngasi daun sabang nya sigi ulih bebali nyadi duku ilang deka api-api nya. Ba iya ukai main ga duku ilang andang tu ko ensera endang berantu deh tang sekali tu. Nyau enda mujur tang enggai nyadi. Au maya andang ka kusil-kusil dia ngambi daun sabang ai ka mengkang diselit kia ba sintal sirat. Lebuh ke dipegai iya dia da daun sabang tadi mengkang nyadi daun sabang enda bebali. Apu nama ga utai nyelai tu ah. Tenda ulih bebali. Tu sigi parai aku tu lagi nadai utai kena ngelaban teremah jarau nya. Pia ku Andang bejaku dalam ati diri empu. Runding enggau ati iya endang penuh pengirau ga mih nya. Semina mulut kena nyebut deh enggai ke siku nya nemu iya tu tadi takut. Aa tudah teremah jarau nyau ketawa dia nyau engkakah. Lebuh ke meda Andang iya ke benung megai daun sabang deh selabar. Bala orang rumah panjai eka ngemata ke ari pugu tanju pen sama bela ketawa ke andang ke. Bisi ke tatau agi nikau andang tadi ngena repiak kayu api ne. Eka bisi di kaki lima dia. Ni ke manchal agi udah ga nyempalang andang tadi ngena lampung jagung. Baka ni ka nuan deka ngelaban aku ngena daun sabang nya deh unggal. Ukai kitai tu anak mit deh. Kumbai nuan min sula. Enti anak mit dibai nuan baka nya enda ga ngawa. Sigi nganjung paung empa jani meh unggal nya deh. Pia ko bala orang rumah panjai ga nimbal jaku tai rumah sida. Nya, ni bala wai nyadi. Au. Nama ga kebuah daun sabang andang nya enda ulih bebali ne. Enti ba endur bukai enda ga beleman ne. Amat meh laban iya udah bebini deh alai daun sabang nya enda ulih bebali tang bisi kebuah bukai. Mansang ga terma jara udah nya deka mantap kandang tenggau panjung-panjung dia. Tudah andang ke agi deh degi nyunda merening iya laban ke agi alit ati deh mereti ke daun sabang. Ika enda ulih bebali nyadi duku ilang. Peda tanda lama udah nya tak baru deka mantap andang deh terumah jarau. Dinga nyu chapung bala sida serumah eka dipugu tanju nyeding. Bisi ga sekeda ke sikar agi terjun ke tanah kin. Nyau semegum meredup deh. Ni kelabuh meh nya kena duju pangan diri. Nyau tekating aja bala sida ke indu ga. Bepegai ba pugu tanju enggai kelabuh ke baruh nyikin. Ukai main ga peninggi. Rumah panjai sida ti rumah jarau da di rantau tekuyung ko ensera. Enda sigi baka gaya rumah panjai kitai kelia da. Enggai ke ulih ditiki munsuh pia ku jaku enti sema tinggi. Endang mar agi meh munsuh deka ngulih ke orang ke di rumah panjai tetas din. Nyau ngetu ga terumah jarau lalu malik gia dipugu tanju da meda bala sida serumah. Nyau beterauh aja ga bala sida ke indu enggau anak mit tadi ke nyabak nanda kediri empu takut. Iya nama ga utai dikerari kita dia dah. Pia terima jarau ngangau di tengah laman. Nama enda kini ika ngasuh sida serumah ika begau ga di tanju pagi nya bala wan nyadi lebuh maya. Terumah jarau eka deka mantap andang. Ila meh kitai nemu au sapa bagi seduai ke menang mega. Laban ensera dara suba laris kitai tu dilengka dulu nangka tu. Udah tu ila meh bini andang ke benama Riti enggau Bari. Busu belalang tu udah bebali seduai bala wan nyadi. Siku nyadi ular belalang bechura kuning lalu siku nyadi ular belalang bechura burak. Udah tu ila meh seduai menyadi nulung laki seduai andang tadi laban seduai udah bebali. Au nya aja nganti kitai ke betemu baru mah ba awak enggau tampung ensera kitai ke bukai udah tu ila. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah ninga. Nya aja. Nya udah abis. Kitai baru ila anak semua. Nusui ke kitai ensera.